News. IFM News. Lokal. Napalaos tiragsak dagiti estudyante Manipod iti Laguna State Polytechnic University San Pablo Campus College of Engineering kalpasan ang nagturong da iti Burgos Wind Farm para iti educational tour. Basar ti impormasyon ket inlawlawag ni Miss Deborah Melchor si RD Site Lead EDC Burgos ti pakasalitaan ti EDC's 150 megawatts Burgos Wind Farm ket 7 megawatts solar farm. Ditoy ang naibinsa-binsa dagiti impormasyon pakaseknan iti renewable energy ken nadalos nga enerhiya amang magtitibagsayatan iti aglawlaw ken ti komunidad. Kabayatan na imatangan dagiti estudyante tinapida sa buya iti aglawlaw kalpasan ngayon pasyan isuda dagiti kameng ti Energy Development Office ken Tourism Office iti LGU Burgos. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, Tatak IFM. IFM News.